بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله على الجماعة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muazzaz ulamaye keram ól, mastor sáb ól, sommanito procacon, sorkaror tamam zedún staff ól asé, ar añárar Rohingyar zedún zonogon, mastor óite, moulovi sáb ókkol óite, taleb óite, alem óite, añárar atrafor zedún maikera bazar, pordanocin ma boin óite, alhamdulillah, aijja 25 tarík, 12 mac, 2024 or fura Rohingyar uggwá asé mojlis kaim óiye, ziba fura kemor amonot de cantilla, fura Rohingyar amonot de cantilla, Arkanor baabodilla buli gore, aijja uggwá zobordosto, alhamdulillah, añárar Aiyómor bout boro manúic mazé Allah pake mojlis kaim gorai diyar mazé Allah pakor beindahá cúkuriya adai gorir. Yar fore aró zedún onora hozorot ól bibinno cóor óite kobol asé wokto aiccó, onora beggúnor tehe dil di cúkuriya adai gorir. Allah pake onora beggúnore mojlis ibar zoriya banaiyóre hisab kitab sára kiyamotor maidán mazé Allah taala jannatul firdosor faisala nosib gorouk. Toi añárar mojlis cúru óibo, alhamdulillah, uggwá kerat loiyóre añárar aziz kari Maulana Bashir Ahmad sáb, tafaddal mashkuran. Fudda hoór bái, enolla buli bicór manúic ókkol no deké de, onora meherbani gorí Allar waste ekkán boi baitta diya, onora ekkán boi baitta diya. Ayat iba nazil gorí diye, ó Muhammod, tui perecan no óiyo, tarár loi zodi sual gorí diyo, añí iba fattah mubin, kullum kula kamiyabi, deri óta tora tomar Mokka aibá de hál, tora musolmanor, añí tuáñr tamam guná maf gorí di, añí tuáñre modot gorí aró Mokkar zomin tuáñr tomar dani dibo. Yá hotá na bái, enne hoiyé, Allah subhanahu wa taala zedún bái asó, ar zodi tonzimor sorboroh asó, onora arekbar ijtima óiye ella gorí ham gorí zaite óile, inshallah, summa inshallah, añí koumore foigam dir, tuáñr hotáre beka zaite dir, tuáñr hotáre kobul gorí lo, kobul gorí lo. Arkanor zomin añára tomar dani de, añára beggún jihad goríbolla teyar así né? Al jihad, al jihad sabiluna, sabiluna, al jihad sabiluna, al jihad sabiluna, al jihad tariquna, al jihad. Beggún teyar así né? Beggún teyar así né? Hono tonkid, niyot gorí, ehanot gorí, e bái hísabe bái gorí, en gorí añára no gorí, añára beggúne ek awaze, fottek target, Arkanor zomin diyan, dilor mazé rakíyore, fottek bandare, fikir gorí faijjum no faijjum? Allah añárar mojlis kobul goríyore, Arkanor zominore, joldi joldi añárar átor mazé aní dibolla Allah toufik ata gorouk. Macállah, alhamdulillah, añárar Cékhul Hadis sáb, ibá Arob Azam mochúr maruf, añárar ere hono Hozrot Abu Bakr no aibo, Hozrot Umar no aibo, Hozrot Usman no aibo. Añárar zamana háliya mazé ze ashhas ókkol, bosir ashhas ókkol, kabair ulama ókkol asé, ar mastor sáb ókkol asé, añáre sob somot añáre mon dibolla, añára ítarar izzot somman goríbolla, Allah taala beggúnore toufik dan gorouk. Amin. Añára Bangladec sorkare, procacone ze saájjo gorer, modot gorer, añára héndilla enjoy gorí héndilla saájjo modot gorer. Ó mor báiyain, mor juwan, murubbi, maiyafuain, morotfuain, beggúnottún, añárattún, e Bangladec sorkaror, procaconor, ze héndilla sáte hár woktor mazé añárattú cúkuriya gora foribo. Allah subhanahu wa taala Bangladecor sorkar, Bangladecor procacon, Bangladecor zonogon, beggún Allah taalaye e Rohingya mozlum ókkolor sáhaijjo modot gorédde inor bodola duniyat ahérator maze Allar cáyane cán nosib gorouk. Amin, summa amin. Yar fore añí aijja alhamdulillah, añárar Bangladecot aiccí de bout beci dor, dor mojlis ókkol óiye, fottí mojlis ókkol añárar bái ende beci añárar dahái de asé. Alhamdulillah, aijja to aijja tarík 2026-or Disemboror 25 taríkor ze ijlas kaim óiye, ettór ijlas, alhamdulillah, Allah cúkuriya, yar age to ói no fare de, añí buzir, aijja Bangladec sorkaror muhabbot ar hamdordi, Jamaate Islami buniyadore añárare sáhaijjo modot goríbolla, añárar dec añára wafes faibolla, Allah taala e ijtima mojlis ba bori diba goríbolla, Allah taala ye tarare modot goráiyore, añárar goráibotte iyanor bodola duniyat ahérator maze nosib gorouk. Ettór mojlis Bái, añárar mastor Jabal sáb, tafaddal mashkuran. Aiyó, aiyó, aiyó. Accá, aiyó, huzur, aiyó. Naraye takbir! Allahu Akbar! Naraye takbir! Allahu Akbar! Rohingya Salvation Army! Zindabad! Abu Ammar Jununi! Zindabad! Abu Ammar Jununi! Zindabad! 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 Rohingya! Rohingya, Rohingya! Zindabad, zindabad! Rohingya! Zindabad, zindabad! Arakan Salvation Army! Zindabad, zindabad! Arakan Salvation Army! Zindabad, zindabad! Jaziratul Arab, Arabor hókumot tará tuáñra zani diyo, tui na mani diyo, tuáñra hé hoiyóre, Allah subhanahu wa taala musolmanor tasolli diye na de. Kuran ibare hono horir na horir. Ar tuáñra asé na nai? Rasul saib ar kala kala go bhai, hot haza bhai bhai. O bhai.